Selamat pagi anak-anak, bagaimana kabarnya hari ini? Ya, baik. Untuk hari ini kita akan membahas KD 3.1, di mana membahas logika dan algoritma komputer. Untuk pencapaiannya sendiri, yang pertama, kalian nanti akan bisa menjelaskan konsep logika dan algoritma komputer. Yang kedua adalah menunjukkan konsep logika dan algoritma komputer. Yang ketiga, membuktikan konsep logika dan algoritma komputer. Dan yang keempat, menentukan konsep logika dan algoritma komputer. Dan yang terakhir adalah menerapkan logika dan algoritma komputer. Ya, sebelum itu Ibu akan mempresentasi kalian terlebih dahulu. Ya, mungkin ada yang tahu pengertian dari logika? Ya, silakan. Ya, benar sekali. Jadi kita bisa lihat di sini tampilannya logika. Apa hubungannya logika dengan otak? Ya, jadi logika adalah ketika secara etimologis, logika berarti istilah yang dibentuk dari kata logikos yang berasal dari kata benda logos, di mana kata benda logos berarti sesuatu yang diutarakan, suatu pertimbangan akal pikiran, kata, percakapan, ataupun ungkapan lewat bahasa. Kata logikos berarti mengenal kata, mengenai percakapan, atau yang berkenaan dengan ungkapan lewat bahasa. Jadi kita bisa menyimpulkan logika adalah suatu pertimbangan, akal ataupun pikiran yang diutarakan lewat kata dan dinyatakan menggunakan bahasa. Ya, selanjutnya kita akan membahas logika menurut beberapa ahli. Nah, sebelum itu mungkin ada yang perlu ditanyakan, silahkan. Ya, baik. Jadi logika menurut beberapa ahli di sini Ibu akan menyebutkan 5 dari ahli. Yang pertama, logika adalah suatu pertimbangan, akal ataupun pikiran yang diatur lewat kata dan dinyatakan dalam bahasa. Itu menurut Jan Hendrik Rapar. Dan yang kedua dari W. Puspoprojo, di mana logika adalah ilmu kecakapan menalar berpikir dengan tepat. Ya, untuk menurut Sukajo, ini hampir sama, yaitu logika adalah suatu metode ataupun teknik yang diciptakan untuk meneliti ketepatan menalar. Nah, yang selanjutnya dari Aristoteles, di mana logika itu mengajarkan tentang berpikir yang secara ilmiah membicarakan bentuk pikiran itu sendiri dan hukum-hukum yang menguasai pikiran. Ya, yang selanjutnya dari William Alston, yaitu dia menyebutkan bahwa logika itu adalah suatu studi tentang penyimpulan secara lebih cermat usaha untuk menetapkan ukuran-ukuran guna memisahkan penyimpulan yang sah dan tidak sah. Jadi membedakan antara mana yang baik, mana yang tidak. Ya, selanjutnya Ibu akan membahas tempat logika dalam peta ilmu pengetahuan. Jadi, menurut Aristoteles, membagi ilmu pengetahuan ke dalam 3 kelas ataupun 3 kelompok. Yang pertama, filsafat spekulatif ataupun filsafat teoritis, di mana filsafat ini bersifat objektif dan bertujuan pengetahuan demi pengetahuan itu sendiri. Jadi, kelompok ini terdiri atas fisika, metafisika, biofisika, ataupun teologis. Ya, yang kedua adalah filsafat praktika, di mana filsafat ini yang memberi pedoman bagi tingkah laku manusia. Kelompok ini terdiri atas etika dan politik. Jadi kegiatan yang dilakukan oleh manusia di dalam kehidupan sehari-hari itu termasuk dalam filsafat praktika. Jadi ketika kalian bertindak itu masuk di praktika. Ya, yang terakhir yaitu filsafat produktif, di mana filsafat ini yang membimbing manusia dalam keterampilan khusus, di mana kelompok ini seperti retorika dan estetika. Jadi orang-orang yang menari, bermain musik, ataupun yang menggambar, nah itu masuk di filsafat produktif di bidang estetika. Jadi nilai kebudayaan, nilai kesenian itu masuk filsafat produktif. Ya, sebelumnya apakah ada yang ditanyakan mengenai yang tadi? Ya, Ibu akan melanjutkan mengenai manfaat logika.
Untuk manfaat logika ini, Ibu akan menyebutkan 4, di mana yang pertama, membantu setiap orang yang mempelajari logika untuk berpikir secara rasional, kritis, lurus, tepat, tertib, metodis, dan koheren. Di mana rasional ini otomatis dia akan berpikir secara realistis. Nah, yang kedua adalah meningkatkan kemampuan berpikir secara abstrak, cermat, dan objektif. Jadi ketika menggunakan logika, kita akan berpikir secara objektif. Objektif di sini kita tidak akan menambahkan pikiran kita sendiri untuk menyelesaikan masalahnya. Ya, yang ketiga adalah menambah kecerdasan dan meningkatkan kemampuan berpikir secara tajam dan mandiri. Di mana ketika kita berpikir secara rasional, kritis, abstrak, cermat, dan objektif dengan sendirinya ataupun tanpa kita sadari, itu akan meningkatkan kemampuan berpikir kita secara tajam. Nah, yang keempat dari manfaat logika itu adalah meningkatkan cinta akan keberanian dan menghindari akan kesesatan. Nah, yang dimaksud menghindari kekeliruan ataupun kesesatan ini dimana kan untuk menggunakan logika kita akan berpikir secara rasional. Makanya dari berpikir rasional kita tidak akan tersesat dalam mengambil keputusan, karena kita akan menentukan langkah-langkahnya dengan cermat. Ya, selanjutnya kita akan bahas mengenai macam-macam logika, di mana macam-macamnya ada 2. Yang pertama adalah logika modern dan yang kedua adalah logika tradisional. Untuk logika modern, di sini untuk menggunakan tanda-tanda ataupun simbol-simbol matematik, hanya sanggup membahas hubungan antara tanda-tanda itu, padahal realitasnya tidak mungkin dapat ditangkap sepenuhnya dan setepat-tepatnya oleh simbol-simbol matematik. Jadi untuk logika modern ini, tidak semua logika itu bisa masuk dalam logika modern, karena pada dasarnya simbol ini lebih rumit dan hanya tertentu yang bisa digunakan, seperti itu. Ya, yang lanjutnya adalah logika tradisional, di mana membahas dan mempersoalkan definisi konsep term menurut struktur, susunan, dan nuansanya, serta seluk-beluknya penalaran untuk memperoleh kebenaran yang sesuai dengan realitas. Jadi, untuk logika tradisional ini lebih mendetail, di mana tidak seperti logika modern yang hanya tertentu saja yang bisa masuk di dalam logika modern. Jadi untuk logika tradisional ini lebih luas dan lebih mudah. Ya, bagaimana dari penjelasan logika dari itu tadi dari awal sampai akhir? Apakah ada yang tanyakan? Jika tidak, Ibu akan melanjutkan mengenai algoritma. Untuk algoritma sendiri, yaitu suatu urutan dari beberapa langkah yang logis guna menyelesaikan masalah. Pada saat kita memiliki masalah, maka kita harus dapat menyelesaikan masalah tersebut dengan menggunakan kata-kata yang logis. Nah, jadi hubungan antara logika dan algoritma, mungkin apakah ada yang tahu? Ya, Bu, silahkan. Ya, benar sekali. Jadi, hubungan antara logika dan algoritma ini, yaitu untuk menggunakan algoritma tentunya harus menggunakan logika. Karena algoritma sendiri yaitu untuk menyelesaikan masalah dengan menggunakan kata yang logis. Jadi, untuk menggunakan kata yang logis ini perlu adanya logika. Jadi bisa dikatakan algoritma yang lebih sederhana yaitu suatu langkah-langkah yang digunakan untuk menyelesaikan masalah sehari-hari. Nah, kita lihat contohnya. Ini adalah algoritma memasak air. Yang pertama, siapkan panci. Masukkan air secukupnya ke dalam panci. Tutup panci tersebut. Letakkan panci di atas kompor. Hidupkan kompor dengan api sedang. Apabila air sudah mendidih, matikan kompor. Setelah itu angkat panci tersebut dari kompor. Nah, itu adalah langkah-langkah di mana kalian memasak air. Nah, masalah di sini itu adalah memasak air, dan algoritma di sini adalah langkah-langkah di mana kalian memasak air. Bagaimana? Sudah paham?
bisa dilihat lagi algoritma untuk nilai X dari persamaan X sama dengan 17Y ditambah 9. Ini untuk algoritma matematika. Jadi lebih simpelnya yang pertama, memulai. Yang kedua adalah menentukan nilai Y, baru menghitung nilai X sama dengan 17Y ditambah 9. Dan yang terakhir adalah menyelesaikannya. Jadi keempat ini merupakan algoritma. Algoritma ini adalah langkah-langkah di mana kita dapat menyelesaikan nilai X tadi. Ya, baik. Selanjutnya gue akan melanjutkan mengenai flowchart. Apakah sudah ada yang tahu mengenai flowchart? Ya, silahkan. Ya, mungkin mau ada yang menambahi lagi? Ya, baik. Jadi, flowchart di sini merupakan gambar atau bagan yang memperlihatkan urutan dan hubungan antar proses beserta pernyataannya, di mana gambaran ini dinyatakan dengan simbol. Dengan demikian, setiap simbol menggambarkan proses tertentu, sedangkan antara proses digambarkan dengan garis penghubung. Dengan menggunakan flowchart, kita akan lebih mudah melakukan pengecekan bagian-bagian yang terlupakan dari penyelesaian masalah. Jadi flowchart ini lebih tepatnya adalah suatu simbol di mana yang menjelaskan mengenai alur dari algoritma tadi, yaitu suatu langkah-langkah dalam penyelesaian masalah. Ya, selanjutnya fungsi flowchart. Jadi flowchart ini juga memiliki beberapa fungsi. Fungsi flowchart ini yaitu digunakan untuk menganalisa, mendesain, mendokumentasikan, dan memanajemen sebuah proses atau program di berbagai bidang. Secara khusus, flowchart berfungsi untuk membantu menggambarkan situasi yang sedang terjadi. Ya, selanjutnya kita membahas macam-macam flowchart, di mana ada dua macam flowchart yang menggambarkan proses dengan komputer. Yang pertama adalah flowchart system, di mana bagan dengan simbol-simbol tertentu yang menggambarkan urutan prosedur dan proses suatu file dalam suatu media menjadi file di dalam media lain dalam suatu sistem pengolahan data. Jadi untuk flowchart system ini tidak mendetail seperti flowchart program. Nah, untuk flowchart program sendiri pengertiannya adalah bagan dengan simbol-simbol tertentu yang menggambarkan urutan, proses, dan hubungan antar proses secara mendetail di dalam suatu program. Nah, ketika menggunakan flowchart program di sini lebih mendetail. Misal nih, ada input ataupun output. Nah, di situ akan dijelaskan secara rinci. Beda dengan flowchart system yang tidak akan dijelaskan secara rinci. Lebih umum saja untuk flowchart sistemnya. Ya, ini adalah gambar dari flowchart system. Yang pertama adalah dokumen. Hampir sama seperti biasanya. Yang kedua adalah kegiatan manual menggunakan trapesium yang dibalik. Terus yang ketiga adalah pengurutan offline, hampir sama seperti sepertiga yang ditumpuk. Nah, yang terakhir yaitu hard disk. Hard disk di sini simbolnya seperti tabung. Ya, selanjutnya adalah flowchart program. Flowchart program di sini dalam pembuatannya tidak ada rumus patokan yang bersifat mutlak. Karena flowchart ini merupakan gambaran hasil pemikiran dari dalam menganalisis suatu masalah dengan komputer, sehingga flowchart di sini yang dihasilkan dapat bervariasi satu pemrograman dengan yang lainnya. Jadi untuk flowchart program ini bebas, tidak ada patokan tertentu. Namun biasanya untuk flowchart program ini menggunakan tiga, yaitu pertama input atau masukan, yang kedua adalah proses, dan yang ketiga adalah output. Nah, untuk pengolahan data dengan komputer, urutan dasar pemecahan suatu masalah di sini ada 5 tahap. Yang pertama adalah start. Start di sini yaitu berisi pernyataan untuk persiapan peralatan yang diperlukan sebelum menangani pemecahan persoalan. Jadi start itu adalah awal dimulai untuk menyelesaikan suatu masalah tersebut. Ya, yang kedua adalah read, yaitu berisi pernyataan kegiatan untuk membaca data dari suatu peralatan input. Jadi ketika kita memulai, maka
biasanya data yang dimasukkan itu dibaca oleh seorang peralatan input. Nah, yang ketiga adalah proses. Proses di sini ketika sudah melalui pembacaan data, maka pemecahan persoalan ini sesuai dengan data yang dibaca. Jadi data yang dibaca tadi diproses. Ya, selanjutnya adalah write. Write ini kan artinya menulis. Jadi setelah data tadi diproses, maka di dalam write ini data akan direkam hasil dari pemprosesannya tadi untuk dimasukkan ke dalam output. Ya, yang terakhir adalah end. End di sini tentunya adalah mengakhiri kegiatan pengolahan. Jadi ketika awal dimulai dengan start dan di akhir tentunya diakhiri dengan end. Ya, selanjutnya adalah anjuran penyusunan flowchart. Jadi di sini juga ada anjuran-anjuran mengenai penyusunan flowchart. Yang pertama adalah hindari pengulangan proses yang tidak perlu dan logika yang berbelit-belit sehingga jalannya proses ini menjadi singkat. Nah, jadi ketika menggunakan flowchart otomatis hal-hal yang tidak perlu itu tidak perlu dimasukkan. Jadi hal-hal yang penting baru dimasukkan agar si pembaca flowchart ini paham dengan apa yang disampaikan seharusnya. Yang kedua adalah jalannya proses digambarkan dari atas ke bawah, digambarkan dan diberikan tanda panah untuk memperjelas. Yang kedua adalah jalannya proses digambarkan dari atas ke bawah, diberikan tanda panah untuk memperjelas. Jadi ketika proses tersebut itu dimulai, itu awalnya dari atas sampai bawah. Nah, itu juga diberi tanda panah supaya lebih jelas untuk si pembacanya. Yang ketiga adalah sebuah flowchart diawali dengan awal start dan diakhiri oleh end. Tadi saya sudah jelaskan di awal. Ya, selanjutnya adalah simbol flowchart yang disepakati oleh dunia pemrograman. Di sini ada beberapa contoh macam-macamnya apa saja. Nah, yang pertama dari atas dulu, proses. Jadi untuk persegi panjang itu dinamakan proses. Yang kedua adalah decision. Decision ini seperti bentuknya seperti itu. Jadi decision ini digunakan untuk memutuskan. Jadi iya atau tidak itu biasanya menggunakan decision. Terus selanjutnya ada input atau output data. Ini digunakan untuk ketika memasukkan barang, yaitu masuknya di simbol ini. Dokumen, preparation, loop connector, off-peak refrigeration, dan yang paling akhir adalah line connector, di mana line connector ini digunakan untuk menghubungkan antara satu proses dengan proses lainnya. Ya, di sini ada seperti contoh solusi perumusan untuk mencari luas persegi panjang adalah luas sama dengan panjang dikali lebar. Nah, contohnya seperti ini gambarnya. Dimulai dari start bentuknya tadi, setelah itu panjang kali lebar. Nah, kenapa kok panjang kali lebar ini menggunakan simbol yang seperti itu? Karena dimana panjang kali lebar adalah merupakan suatu input. Jadi ketika input menggunakan simbol seperti itu. Nah, yang lebar sama dengan panjang kali lebar itu kenapa kok memakai persegi panjang? Nah, untuk persegi panjang artinya melambangkan bahwa data tersebut diproses. Yang selanjutnya adalah lebar. Jadi ketika sudah diproses maka tentunya akan merekam dan masukkan ke output. Nah, ini adalah outputnya. Jadi menggunakan seperti gambar yang di nomor 2. Yang kelima adalah end. Jadi ketika awal dimulai start, akhir pasti diakhiri dengan end. Yang terakhir kita bahas mengenai soal diskusi. Nah, jadi setelah ini kita akan mendiskusikan mengenai permasalahan yang ada. Jadi untuk materi yang Ibu sampaikan apakah sudah paham? Baik. Ya, untuk soal diskusinya tadi sudah disebutkan di awal tentang algoritma memasak air. Jadi dimulai dari siapkan panci hingga mengangkat panci dari kompor. Nah, nantinya tugas kalian adalah membuat flowchart
Sudah? Ya. Silahkan untuk mendiskusikan waktunya yaitu 10 menit. Sebelum itu, siapkan kertas. Jangan lupa ditulis nama, nomor absen, serta nomor kelompok kalian. Jadi nanti ibu akan mengeceknya. Setelah itu nanti gambar dengan menggunakan ballpoint. Nah, setelah itu silahkan untuk presentasikan silahkan nanti dipresentasikan di depan. Bagaimana? Sudah paham tentang soalnya? Ya, silahkan untuk berdiskusikannya. Jadi apa yang kalian sudah jelaskan di depan tadi sudah benar semuanya. Jadi ketika siapkan panci itu nanti dimulai dengan start. Setelah siapkan panci itu berarti masukkan menggunakan input, masukkan air secukupnya juga input, terus tutup, letakkan panci di atas kompor juga input. Untuk yang prosesnya yaitu hidupkan kompor dengan api sedang. Setelah itu apabila air sudah mendidih, nah dengan sudah mendidih ini juga masuk proses, matikan kompor, ini proses. Setelah itu angkat panci tersebut dari kompor, ini outputnya, dan diakhiri nanti di end. Setelah ibu menjelaskan dari awal sampai hingga diskusi, mungkin masih ada yang tanyakan? Silahkan. Ya, baik. Ibu akan menyimpulkan mengenai logika dan algoritma komputer yang kita bahas pagi ini. Jadi untuk logika sendiri yaitu suatu pertimbangan akal atau pikiran yang diutarakan lewat kata dan dinyatakan dalam bahasa. Nah, yang selanjutnya adalah algoritma komputer. Ya, yang selanjutnya yaitu manfaat logika, di mana ada 4. Pertama, membagi setiap orang yang mempelajari logika untuk berpikir secara kritis, rasional, dan lainnya. Kedua, meningkatkan kemampuan berpikir secara abstrak, cermat, dan objektif. Yang ketiga, menambah kecerdasan dan meningkatkan kemampuan berpikir secara tajam. Dan yang terakhir adalah meningkatkan cinta akan keberanian dan menghindari kekeliruan ataupun kesesatan. Ya, selanjutnya yaitu macam-macam logika, di mana ada 2, yaitu logika modern dan logika tradisional. Dan algoritma yaitu suatu urutan dari berbagai langkah-langkah logis guna menyelesaikan masalah, di mana nantinya dengan menggunakan bahasa-bahasa yang logis juga. Nah, untuk fungsi flowchart ataupun fungsi bagan alir ini yaitu digunakan untuk menganalisa, mendesain, mendokumentasi, dan memanajemen sebuah proses atau program di berbagai bidang, khususnya berfungsi membantu situasi yang sedang terjadi. Nah, untuk materi hari ini sudah selesai. Jadi untuk besok selanjutnya Ibu harap kalian bisa mencari tentang mengenai aplikasi namanya Draw. Jadi nanti silahkan minggu depan sudah diinstal di laptop masing-masing. Itu tugas